Pogi. Oh, hingi. Hingi daw siya. Hingi daw. Bigyan mo, bigyan. Bigyan mo. Op. Kain. Daming kain, aba. Oh, sarap. Sarap. Ha? Tsura. Sarap ba? Ayaw mo ba nito? Ano? Sarap kain. Anong sarap? Kain. Bigyan mo, sabihin mo, Daddy, oh. Sabihin mo, Daddy, oh. Kain ka lang. Kain ka na naman. Kain. Daddy, oh. Aba. Sabihin mo, Daddy, oh. Oh. Dun. Oh, sino bigyan mo, Daddy? Bigyan mo, Daddy. Oh, bigyan mo. Oh, galing. Binibigyan si Daddy. Oh, kain mo na, kain. Hi kay Daddy. Daddy. Hi mo si Daddy. Hi. Hi, Daddy. Hi, Daddy. Dali, Ikaw. ikaw nga. Hi. Tingnan mo yung tsura mo. Hi. Oh, Daddy. Hi. Ah, galing ni Align Tantan. kayo ni Sean. Align kayo ni Sean. Ganon, oh, ganon. Ganon. Oh, kain na naman eh. Kakain lang eh. Kakain na naman. Ngiti-ngiti ka Align nga. kayo ni Sean. Ganon. Align. Pogi, aba. Paano pogi? Wow, ulan. Paano pogi mata pogi? Patingin ng matang pogi. Oh, galing, aba. Aba, gal pogi, aba. Ah, pogi, aba. Sinong pogi? Kiss mami. Kiss Kiss. mo, mami. Kiss, mami. Kiss mo, mami. Dali. Gabi, aba. Tingin-tingin si tingin nga Tantan, aba. kung malaki ang kagat. Inga. Ayaw! Bakit ayaw mo? Madamot. Tantan, madamot. Ayaw mo? Oh, ayaw niya daw. Hingi daw. Yaw! Sabihin mo, yaw! Oh, bigyan mo si Daddy. Oh, Daddy! Bigyan mo Daddy. Oo, Daddy. Binibigyan mo si Daddy. Oh, kainin mo na, kainin mo. Kainin mo na, oh. Keng. Maka na. Wait lang. Ano ba yan? Kinuha mo na.